Nah, Paman, Paman Sang Gajah Waksa. Yén sampun kadi asapunika, wiakti nénten méweh ring sajeroning kawéntenan punika. Yén kabaos trilokané punika, yén punika ngrasuk. Walasi di sarwa karana. Yang napi gumanti sané punika kajujur, karena punika boleh pasti kapisan sampun. Ayo, ai buaya titene yang punika sampun kapagehan. Gane manah nirbayu. Nah, punika pacang nénten. Sané nyarengin ngiring panglasihan sida pertemuan juga. Sané dadi arca ngelinggihang Ida Betara utawi keturunan.